klam i heini ha Jowai, nin sdang i ha Mukhla. Nga sñiaw i jooh i yoh de u yaklam. Tæ nga kwah u pynsñiaw ka juk ka jak ha ka jingyatoh kani ka jingyachem i ne ni. Nga pan map wa la phi ki paralok kiwa em na ki chnong ko phær phær ha kani ka Jowai constituency. Ko snem 2018 bakla luti yoh. Tæ toh lai cha katu ka company. Yoh bino se di de ki kynja TV dong ki Philip ka company ko ba ne. Tæ nga toh lai cha katu ka company ko ong ki cha Bihar Dhor ne. Tæ sting lut waroh i jait tang i kiam i jam. Phel lut waroh. Pan map na phi u jooh bakla i ka de bru man ha ka char khat ar ha ka saiñ hima sima. Tæ ne tæ da kyllai de kani ka portion, tæ chem lang biang i kam khut ma yang u ma roi tre. Tæ chwa nga le pa snem ha ki kti tæ diam tæ mun bai u ma ya lai ka luti. Tæ i katu ka party tæ man ka kam ka uniform eh. Teng teng nga yoh, le ka por cha ka por, wat du independent candidate le. Dang tymbit ki paidbah ka symbol u. Kat u yoh symbol u bru mut katæ ka mait da slem ri ya tem mut ya sa to um pu hoi um pu tip symbol. Hadien ka scrutiny. Kani tang ka party ko da man katu la 15 snem wa da ksoh hei bor synchar hei tai West Bengal. Ka state ko wa yoh wa ar hei jingheh hapoh ka ri India. Tæ da bun na pdeng yong ini ni wa tip bha ya katai ka tre party hitai ka Madam Mamata Banerjee ko man la ka wi duni ka Chief Minister na ki man bei hapoh ka ri India ko em 28 tylli ki state. Tæ sñiaw kmen u ong ne yow ye ini yow kini ki sngi ko da dep la da yow ki ko policy phi batan wa yow por ya kre tæ mut rap yow phi. Tæ nga ne ni ye ki la ma Jooh em na i bai de bakla tæ em ha sñiaw phær bi ma be nga tæ le di wa toh le di yak so tæ yong i mo. Ni ba wa nga u bru kam power tiller la klam duna le cha field de lor ba yong. Nga ko mo por u ma 2008. Yut ki tæ ki MDC waroh eh samen u kyrchan bai dang de ka first timer man MDC yong. Nei tæ man kre chitom de ko mo hitu por pe ya wa lai de dur power tiller. Tæ dep hi u rep, dep hi u phi dang biang por. Tæ u soh yong u kba le yoh hi. Tæ ne nga hi ni kwah u ong. I waroh i matu, man mi ni ni, to u kreh chitom mi. Kum jok jok, ka jingtam, ka bot ka waheh tam u yoh i, ka jingjop. Nadooh sdang ka Meghalaya u yoh state nga yoh luti u toh. Chibun, ka bot ka waheh tam u yoh i ha kani ka snem yong ni u snem 2023, ko daw ñiaw u da tip i 2 tarik yong u bnai u wa le. U man ri u toh u jop ba yoh de ko yoh i de ka 2500 plus chaneng. Ka tæ kwah i yoh yoh. Yoh burom ka Meghalaya yon bia jied nongmihkhmat ki, da jied ki, da hok ki, da ko wa ki tip bha ki, rap miet rap bha, u bru, u man local. Ni ba u ni u sitting da tip i, da ong i da ka mar ka mata, da o rap phær u mem da toh wa real local. Ya toh bakla ya ong broiler. Phær ka. Tæ kat wam tæ nga yoh man toh u ma Andrew, u bru, wa em ka nga ka jingchaniah. Wa yoh u ya pynyoh pynkdaw. Wa yoh u ya ei jingmut ha ka duk duk bynta kreh kam. Ni ba 5 snem de dep ya chem i ha District Council. Tæ nga de experience na u bru toh wa em ka jingchaniah. Chispah na ka chispah. Tæ kat kam tæ nga ne yeng klam hani na ki tæ ki experience yong nga wa de toh kam u ma Andrew. Tæ yeng wa kyrchan tæ liu ha kani ka snem 2020 de. Hos kit ki issue klam bai ka, phi le yoh i, phi nga le yoh i. Ni ba thi i dei por, la li kreh i dei por. Tæ yoh iwa kreh ki long. Tæ nga yoh, ko wa yoh eh, tam ma kur kom kreh kam ki tæ ki bru. Mut, ko wa ki, mut ko sñiaw sorom eh. Hadien ka election 2018, du wi u bru man MLA na ka wi constituency. Hadien wa da dep jop, ani hem tip sap de waroh jaja. Hadooh u poi kata ka high level, si kata machine du. Hadooh u bym yoh tip sap tip tap. Ile na nga wa em yung, yung bei yung khon hajan ka wi na ka playground, ka madan. Tæ met ni e daw masi ki man fete ki chisien arsien chisnem. Tong ka man ni tæ ki tæ dong che ki ni tæ ki high level. Man poi ha wi ki sngi manan ki ha wi u bnai. Ong ki kani toh yong ki low level. Le sien chi snem ma state. Tang la dep ki mrad kata kani ka high level de. Tæ i bichan ki bru ym swe de ki. Neibhah ki mrad toh ko tip u klam kam i, i tæ tip ya klam para bru hi. Tæ nga yoh kata toh ka jingeh ko hakhmat tam. Tæ kwah u pynchlur ya phi ni kajang. Ha ka snem 2018 ka wi ni ki constituency wa ong ki ka Bhoi Paka na, Umroi. Dau nong ai loan ya kani ka party NPP, dau tæ dang rem ho pynah, wa tang ka juti mrap yoh pisa bha u thied. 1071 vote. Tæ phi ymtoh u teiñ phi katæ ka poisa ko wa bteiñ bsmech katni, i dau leh i tæ ka finishing, dau leh i tæ ka last minute na. Katæ ym em jingmut ko. Tangwa nga ong ya phi, lada e ki chim bait, ong wa ong u ma Madon o thung tu kba, a nai tu Sniawbhalang Dhar wa Wailadmiki Shylla. Toh nam toh wa ba. Nga palat 4000 plus e ya ki tu ka por. Tæ phi yoh nga da man 50% nga wa ya yalam i ki paidbah, tæ thung i tu kba, mynda a ki u tu kba, u ma Sniawbhalang Dhar, u MLA wa em burom yong i u ma Wailadmiki Shylla, sam ki ha phi 5 snem, sduk 45 sngi, da tet mi ki Election Commission, daw tæ ya sam. Em toh e check ki bru bu da poi ya, ong ki u operate ha bank ne, mynda pait ki, da ka zero balance ka tu ka account. Tu ka check. Tæ ka tu ka signal ka ya waroh mat. Nga pynyoh toh ko wa wan, na tai num yoh yoh, na khleh tam no blai. Wa da pynthame, da pynlamwir ki tæ ki bru. Em wa toh ai tin ki bru, ha ka wi ka yung ar bandel, da em ka tin 20. Mana pa ka wi ka yung, sduk 11 tylli. Sar wa troh ai tylli bo da yung ki bru. Mem yu pan ki bru da ra tylli kit ben tin bina kam ki tu wa. Company ko ong ki old stock na warah ki dkhar ki kchu ki pliang ki that ki nep. Thek kam tu. Tæ nga yom to u em i ki jingartatien. Nga kamo ka wi, ha ka tutu ka tem ko nga phi dang dun ñiaw number yong ni ka Jowai. Sampai na kyrchan yong ma RC. Men ya yoh i ngak na ka job hi, hon job i ka 500, 600 vote le. Tangwa kani ka 2023 da nga yoh man ri to job i u 2000 plus tane. Ba yam ku patam me phi ong ki, oh, clear chi digi digi, san pun u ma Madon. U to di u waheh chnong. Tæ ki da lai ki katu ka luti. Tæ ym yoh de katu ka vote solid na clear chi. Nga wa nga phi mar da tæ no. Ka vote ko yoh Wailad, ko wa tam u ma Andrew, hai tai u ma Wailad, hai chnong Mukhla. Lane u Mukhla Raij, ka Khliehtyrchi u su ka, wa byntam. Kata. Lada u ma Wailad u yoh 2200 ha chai Mukhla, i le u yoh i sa 2300. Tæ u tang sa 100. Kata toh wa em kam. Ymtoh war da tien phi. Neibhah ini pun ki bru ko da man qualified ong ki kam ni na. Kam man ki tæ ki di a. Kam man tu ba yu ki kam ka tu ka position lai ki. Chawan u ben ki bru vote cha ki. Nga ka, kata ka contribution wa ka achievement yong nga 15 snem man u MDC. Wat di ki tæ wa ong ki foreign Jaintia ne wa mih ku mo yong na poh tæ krum yung le. Mye ku le bhai ki paidbah kam le a. Kata toh da sñiaw man ka sur ni ki paidbah waroh kani ka Jaintia Hills District wa em ar tylli ki district. Wa ka nit ki ong i ka West wa tai ka East ko dang mih thymme. Tæ kat wa tæ nga da dep observe wa man riu kata da palat 8000 vote, na ka 16,000 u thap ki ka vote hapoh kani ka Jowai Purpat. Tæ na Nongkyndong le 17,000 u thap ki ka vote, ki Nongkyndong rap klan ki u dang ra belcha ra wa khu ki, 17,000 u thap ki ka vote, nga da tikna u man riu kata da paw hadon 7500. Tæ ki candidate ki wow ya chim bynta heini, da khaiñ kini ya le ngut. Ki tutu kiwa ya leh hadien ku dang mih kini ki chi sngi ar sngi, nga yoh ki tu sar wa swe ki u li thap chonota, dang ki u thap ki pynda ki ya ki. Ym tæ ki election ni ka, kat kini ka area, kat kini ka population yong nong thap vote, wow ye ka bru ka do 30 sngi u lai campaign. Kum ye u man u tip lok tip jor. Tang u bru lym tip mi o, nga ang lada em u khynnah wa phah na Khliehtyrchi to, de lai ha yong u tai u ma Daniel Dan, ym tip mit u to bru. Da tip mit u. U bru wa paw nam man wa im ha ka imlang sahlang yong ka chnong ka thaw. Ym tharai u tip u. Lada em u contractor, u nei ni na chnong Somting nga yo, u tæ u candidate yong ka BJP kani sñiaw ong ki, ngam tharai u tip mit u. Tæ ki tæ kiwa bru kiwa swe u thap chonota, tæ u thap vote ki da lade ya lade hi ya. Wa ya ka lok ka jor dam chem de ki. Nga ya katæ ki mut ki kitæ. Ham ap de kitai kiwi kiwi ki u pynthymme ki, u ong ki, da mih du Congress, tæ katu ka vote Congress tæ u lai ka chitu na. I, heini. Du bru wa sdok 10 sngi u tip i symbol u leh, ya yoo i paidbah u thap. Hawa da ngait ki ya u bru, da ngait ki ya pyrtuit ki yong u. Tæ i da ngait ya u ma Andrew, da ngait ya kini ki symbol wa da yoh u rah katu la ar tylli ki bnai. Nadooh u December hadooh ne tæ da man la ar bnai hi, tæ kat u kam tæ nga ngait skhem ma waroh i tip bait kani ki symbol. So pait hi ar tylli kini ki syntu phlang, kiwa em ini, wei pyrtuit u ma Andrew, wei tai pyrtuit TMC ne, ki u press wa ya ka machine ha ka, tæ ka 27 tarik. Tæ yoo luti, wa ha ka 3 tarik, yow yoh i de tæ mynsiem iwa kyntam u rkhai u kmen, u chad u kmen. Yoo luti ki 5 snem ki chakhmat, u rap bha ki de ki boon boon bha chah, ban i kani ka 5 snem ko da lai, katu da kut ko la chi taïaw lane la ar taïaw tam.